Facebookile tõestab, on see, et me ei pea pimes usaldama küll, aga parem viljem tulevad sigadused välja. Sigadused tulevad välja nagu Facebooki puhul, kas nad ise on sundud tunnistama keegi pile puhu ja me võime küll öelda, et me täegu ei tea tavaliselt seda arvjatena, kas siis firma, mis on antud või teed. Aga mingi selline maailm on praegu selliseks muutunud, et ei saa luua päris musta kasti. Mõtlen inimest annet sisse, teed on kõigest sigadust ja tegelikult ei tule välja. Küll tuleb välja. Väga hästi on minu teada seda siin nii-öelda GDPR-i pooldajat sõnastanud, et kõik, mida sa teed, me kliendi andmetega pane suures punases kirjas väga hästi selgelt aru saadavat kuskil tingimust ette otsa. Ta peidab nüüd 28. lehekülje peale väikses kirjas ja ongi lihtsalt alusta ka sellest. No ja seal on teine küsimus, et ega kõik, kui me kirjutame alla igasugust tore lepingut, et palju me need päriselt läbi vaema. Ja no iga Facebooki, ma vaatan, aktsiind on meeletult kukkunud 2018 jooksul. Ja kõik need ülekuulemised, mida millele Hans viitas ja kõik need lekkid ja kõik need avalikustatud firmas isesed e-mailid ja nüüd see vaade ikka selles, kuidas, mida need inimesed seal omavahel üldse rääkisid ja kuidas nad kasutajatesse ja privaatsusesse suhtusid. Ja see ei ole mendi pilt, aga kõige selle jooksul on juures on ikkagi huvitav, et kasutajate hulk just nagu püsib. Mingid inimesed nagu lahkuvad, aga kasutajate arv ei ole langenud sama võrra nagu aktsiaind. Aktsiaindas on just kui nagu ootus, et kohe hakkavad inimesed kära jooksma. Aga see on see juures. Üks asi on see, et Facebook on paratamatult müüdiks meil mitte paljud inimesteks väga kasulik. Nad on sellega väga harjunud, neil ei ole alternatiivi. Ja teine võibolla suurem probleem on see, et inimesed ei tea. Ehk siis meie jaoks on see nagu väga nähtav ja selline selge skandaali otsa, aga enamus inimesi pole kunagi kuulnud Facebooki, mida sellist juhtunud on. Usu mind Ameerikas nad on kuulnud, seda tuleb söögi alla söögi peale, nii telekanalitest kui igast uudiseportaalist, see on meeletu. Uudised vahepeal ainult Facebookist, Facebook ja Trump on kaks teemat, mis Ameerikas üldse üle tuleb. Jah, kui ma mõtlen. Mis on oma seotud teemat. Ja need on ka seotud oma välja. Mis see 2019 juhtub, kas Facebookiga toimub mingisugune murenemine või mitte? Mul on ka teine alternatiiv selle, et ikkagi midagi teine asi, mis juhtub, on see asi, mille üle on kirjutanud tead murda. Ma olen mõelnud selle üle, kuskil sügisel kirjutas selline mees, kelle nimi on Paul Romer, võitis Nobeli majandusprämiumi aasta, ja see tark mees ütles, et tegelikult vaatame tõele näkku, privaatsus kui selline on nagu kas suremas või surnud. Me ei saa käsitle privaatsus kui sellisena. Ehk see kõige lihtsam näide selle kohta, kui sa teed kasutaja konto kuhugi. Ja klikid OK, kus on siis 25 000 lehekülge juriilist teksti. See on absurdne, tänava paljud keegi saab aru, mis ta kirjutab. Et need nii sünkroonist väljas on see, mida üks inimene ära annab, mida ta vastu saab ja mida see firma tema andmetega teeb. Ehk siis me ei tohi rääkida, et saad minna privaatsusena kaitsema, kui selline asi eksisteerib. Et me anname ära ja me ei tea, mis seda asja saab. Ja nüüd ma vahepeale küsin, et kas sa saad oma sõba kaitsuma lisama? Jah. Ei, lähtnud. Ei kohe. Ei, et ta on mingi solvus selle päeva, aga tegelikult meil on mulle solanud tõisi intellekti. Aga üks huvitav trend on, mida inimesed ju räägivad või ma olen kuulnud. Ahtunud see Facebook, et need on igavased röövlid seal, et andmeid kõik jaotajad. See on nii igav ja see on üks mõmeda, et inimesed ei midagi pole lugeda. Ja ma lähen siit mine, ma ei käi üldse enam Facebookis. Ma käin Instagramis. Ja see on teatavasti Facebooki oma. Ja 2018 oli ka see aasta, kus Instagrami algsed asutajad ju lahkusid, ma ei tea, kui palju omal soovib või mitte, on ju ka läbinud selle Facebookiga ei saanud. Ja ma arvan, et Instagrami ootab suhteliselt kiire selle Facebooki seerumine ees. Vähemasti nad panevad selle kindlasti raha teenima selle Instagrami. Täiendan siin aprillis ka WhatsAppi asutajad, nii-öelda võtsid raha välja ja läks minema. Ja samadal põhjustel natukene, et Facebook tahab neid Facebooki seerida, aga mul ei ole selle vastu midagi. Need samad inimesed, kes sealt lahkusid suure sellise õiglustunde tähel, nad võtsid miljardeid, kümneid miljardeid dollareid Facebookilt vastu. Nad pidid ju aru saama, et Facebook ostab selle firma, mitte ei anna lihtsalt. Ja tasakid räägivad, et meil anti lubadus, siis ei maks olla, et ei ole arvanud, et tegelikult ei ole ka. Kuidugi väga sabast see sama jutt, et tõi, et Facebook on nõde ja ma olen nüüd Instagram või, et ma nüüd teinud messisejasi suhtlemust meil WhatsAppis, näitab seda, kui strategiselt kriaad oli, et nüüd on kahes ostnud. Jah. No praegu rohkem ei ole nagu midagi osta, nad oleks midagi veel ostnud. No jah, tahtsa ostuga Snapchat, aga seda ei müüdud, aga näha Snapchati väga ära, nagu
muutub esialaseks. See on üldse huvitav küsimus, et minu usk sarnaselt teiste kasutajatega püsib Facebooki nii kaua, kuni ma ei näe, mis on alternatiiv. Aga ega tegelikult, kui see alternatiiv tekiks, siis see on jälle Facebook või ütleme oma olemuselt, sest inimesed tahavad ikkagi teineseks suhelda. Vaadata, kommenteerida, laikida, heitida ja nii ongi. Ja see on selles väga lihtne, et on kaks varianti, kas selline asi on nii-öelda lukus ja turvaline tasuline või ta tasuta ja sa maksad oma annetega. Ja kui inimesed ei taha teatavasti juba maksta, suured massid 2 miljardit inimest ja on kunagi nõudnud anna raha iga kuu mingisugune teenusest, siis pärast matut sellist Facebooki saanud asjad jäävad igavesti olema. Ja ainuke asi, mis saab tunnud, on ikkagi nagu see ameeriklaste üldse meeldi, aga on valistuste poole regulatsioon, mis natukene võibolla kuidagi mõned saab seda Pilt või öeldes võib ka alati juhtuda sellise asjaga, et aga ükski asja pole igavene ja kui ta mingil hetkel kasvab mingil põhjusel nii suureks või te hakatakse teda kuidagi regulatoorselt piirama tänu sellele, et ta nii-öelda oma raskuse on kokku kukub, siis raudselt tekib lihtsalt analoogiline alternatiiv ju sellele. Jah, aga ma samas on jube raske ka uskuda, et tekib parem Facebook. Ei, aga siis mitte, et ega siis ei saagi öelda, et võibolla need eelmised platformid, kes olid, on siin olnud, mis iganes nad siin olid, mingis olid Orkutid ja mida iganes, et omal ajal lihtsalt see tehnoloogiline võibolla netiseerumine ja kõik need kanalid ei olnud sellisel võimekus astmel nagu täna, et iga ei olnudki nendes platformides omas ajas, et see aeg on nii kui edasi, et saab platformid arenenud täna, nii et nad siia maa, nii et me räägime Facebookist, võibolla 10 või 20 mis iganes 100 aasta pärast räägime mingisugusest muust platformist, mis on olemuselt ikkagi ühendab täpselt samu väärtust. Tõde on see, et 2018 aasta lõpus need sotsiaalmeid platforme rünnatakse nii eri suundalt, rünnatakse täitsa põhjendusega, alas poliitika. Kuidas see on mingi julgeoleku või selline manipulatsioon. Sotsiaalsed suhted, inimesed, kuidas kasutatakse sotsiaalmeediat, et tekitada sotsiaalset vaenu ja mingi viha ja sellist diskrimineerimist. Siis kogu see andmete leke ja sinu andmete müümine ja profileerimine. Igas suunast on rünnakud, et see kontseptsioon ise, et me oleme internetist, on omavahel suhelda ja see kõik on kuidagi avatud. Kas see kontseptsioon suudab uuerada uuenaast või ei suuda? See on nagu väga suur küsimus. Te saa isenesest ilma regulatsioonite uueneda sellepärast, et inimesed on sellised nagu need on. Ei saab siin praaguses inimesed on, aga siis samamoodi kui sa vaatad siin kommentaariumit katseid, et küll on tehtud neid nimeliseks ja pool kinniseks ja avalikuks ja ikkagi jookseb see piir selle koha pealt, et kui sa oled päris anonyümselt, saad sõna võtta, siis on loetavus suur, kõik tahavad seda vaadata. Kui sa mingid asjad ära piirad, siis muutub see seltskond kitsaks ja teistpidi, nagu siin on tähend kinnised Facebooki gruppidele näidanud, et isegi see anonyümsus ei päästa nagu midagi, kui sul on nii-öelda kinnine või poolkinnine grupp, siis seal räusatakse ja mölisetakse täpselt samamoodi. Mida Facebook teeb, on ju selline, et on tehnoloogiat firmale öelda, et algoritmitehnika aitab sorteerida, et ei tehtaks paha, ei räägi, ei manipuleeritaks. Ja nüüd 2018 on see aasta, kus Facebook võttis siis otsa või kaude palga ikka päris palju moderaatoreid, Saksamaal ja üle maailma, kes siis käivad nii-öelda jupi haaval läbi, et keegi on raporteerinud see pilt või postitus on halb ja siis keegi moderaator ütleb, okei, halb, kustutame ära. See ei saa jätkuda niimoodi, sest see ei suuda 2 miljardit inimest niimoodi läbi hekseldada või nende juttu. Kuskilt see jookseb mingi konflikt. Aga siin äkki tuleb ei nappi tehisintellekt. Aga muide kasutajate reaktsioon ikkagi on olnud ja see ei ole see, et nad on läinud teise sotsiaalvõrgustiku, vaid mulle tundub, et inimest on hakanud oluliselt vähem jagama. Mäletame mõni aasta tagasi veel pandi kukkuse ja ma ei tea, titelilt. Mis täna ei panda? Ma ei tasuta, aga... Mina näen suht, noh, panda. See oli mingi isiklike pildi album, et käisime perega. Aga see Instagram seal panda? Pannakse sinna. Aga seal on ka paljud kontot lukus. Erinevalt Facebookist on sul võimalik... No Facebook on ka võimalik, aga Instagramis on see nagu hästi lihtne põhimõtteliselt ühe klikiga panna oma konto kinni ja vaadata, kes see oleks jälgib, kes see jälgib. Ja Instagramis ei ole ka nii tugevalt sees olnud seda võõraste sõbraks lisamise teemat. Facebook ikkagi ühel hetkel hakkas seda väga julgustama ja see oli väga loogiline, et kui sul on 10 sõpra, siis sa käid Facebookis oluliselt vähem kui siis, kui sul on 800 sõpra. Sest sinu Facebook on lihtsalt siis palju rohkem asju täis. Instagramis on tead see ebasümmeetriline jälgimine. Sa jälgid 100 influencerit, aga sa ennast näitad sõbrale. Ja mis on veel huvitav,
huvitav , et ma arvan , et meil on tekkinud juurde selliseid sotsiaalvõrgustiku laadseid tooteid , mida me ei pea sotsiaalvõrgustikuks . No, ma arvan , et näiteks aimesed on maailma tõenäoliselt üks suuremaid sotsiaalvõrgustikke , kus inimestel on grupi chatid , seda jagataksegi neid samu pilte , mis vahetavad Facebooki või mingit isiklikku infot , isiklikud vestlused käivad seal . laiemas plaanis näiteks ma arvan , et Youtube on väga suur sotsiaalvõrgustik ja neid, nad on nagu pigustunud laiali ja kui miski Facebooki tapab , siis ma arvan , et mingi selline asi võib see vabalt olla . Ennustataksegi ju päris palju seda , et selline privaatne või väikes grupis jagamine ongi nagu järgmise aasta juba trend , et mitte siis kamal . ja aga no muidugi inimestel on ka WhatsAppi grupid tagasi siis jälle Facebooki juurde . mitte ainult seda , aga vaadake , mis Indias WhatsAppiga valmis . mentaalne kiviaeg nagu , et teeme kinnise grupi ja siis ütleme , et naaberkülas on kõik jobud ja läheme kividega lahkuma . jah , et ma ei taha nüüd teha nalja India ühiskonna üle , see on igal pool selline , et see võib ka juhtuda Eestis . kahjuks niimoodi , aga ühesõnaga vaatame siis , mis sellest , aga Twitter jäi rääkimata , aga nad kuidagi ei ole . Vähemasti mulle tundub , et erinev , kui me ei ole Ameerikas või kui me ei ole mingisuguses poliitikute seltskonnas , siis mulle tundub , et Twitter ei ole sisuliselt üldse teemaks . Twitter saab väga palju peksa , aga ta saab peksa nagu sellisel kummalisel kujul , et Twitter ongi tegelikult nišiplatvorm poliitikutele , ajakirjanikele ja oma tilbe seal ei käi . ehk siis ta kohtab iseendaga põhimõtteliselt . aga samal ajal ikkagi ma nagu ei alahindaks tehisintellekti mõistet , eriti ingliskeelses maailmas  et ma olen ka 100% kindel , et ka täna tehisintellekt loeb rõõmsalt läbi kõik postitused juba ammu tegelikult ja ta läheb järjest targemaks , et ei ole kaugel see aeg , kus ta on veel targem . ja ma ei tea , kas te nägite , üleeile oli artikkel Nvidia graafikakaardiga tehtud näopildid , mis oli nagu ikka nagu juba päris . ühesõnaga näopildid inimestest , keda ei ole . arvuti oli ise mõelnud inimesed . ta oli nagu mõeldud inimesed välja just . ei no eks see on juba väga ammu on siin tehtud ju küll mitte nii võib-olla väga laialt tuntud , aga filme , kus on ju kohtade rendeldatud näitlejad , eks ole , keda päriselt ei olegi olemas ja nii edasi , et see maailm . kui jutt sinna kaldub , siis üleüldse sel aastal tulid uued nagu tarbijatele mõeldud need . kuidas eesti keeles on , raytracing kaardid on ju ? mis seal suudavad nagu väga realistlikku arvutigraafikat . jah , kus noh , see ütleme mängudes täna veel ei tööta . ja ega iga muidugi ka sellel aastal ikkagi võiks öelda ka , et tehisintellekt oli selle aasta turundustermin . Teeme pausi , me peame reaalne intellekt tõmbab pausi tehisintellektile , me teeme pausi ja siis räägime sellest edasi . aasta jälle ära astub , nii kui see oli , nii ka läks . aga uue saame vastu , tulgu vinge , tulgu eks . me ei tea , mis homme hakkab või mis ülehomme saab . tahaks nii , et kurjus lakkab , õnn ja rõõm käiks isamaal . häid pühi ja ilusat uut aastat soovib Raadio Kuku . Eesti Vabariik 100 raamatusari , sajandi jagu fakte ja sündmusi . Endel Risteina ja Toomas Vaimanni Eesti Energeetika 100 aastat on müügil raamatupoodides üle Eesti . raamatusarja toovad teieni kirjastus Post Factum ja EV100 korraldustoimkond . osta ja vaata lisa postfactum.ee/EV100 . head inimesed , mina olen Marina Kaljurand ja soovin teile sotsiaaldemokraatide poolt head ja rahulikku pühade aega . ma soovin , et see headus ja rahu , mis pühade ajal saabub , jääks seekord kestma . märgakem teineteise rõõme ja muresid , jagagem neid lähedastega ning hoidkem teineteist , sest meie armsal kodumaal , meie väikeses Eestis igaüks loeb . meeletud peod , külmavärilised õnneotsingud , poliitikute salaelu . filmi Noorus ja telesarja Noor Paavst lavastaja Paolo Sorrentino uus provokatiivne linnateos Silvio . kinodes alates 4. jaanuarist . kui sa tahad katta jõululaua parima Lõuna-Eesti talutoiduga , siis telli kõik mugavalt kartulisalv.ee-st . Harju ja Tartumaal kojuvedu tasuta . Telefon 5132310 kartulisalv.ee . maitsvaid pühi . Kuku raadios majandusuudised igal argipäeval kell 12 pärast kella 3 uudiseid ja kokkuvõtvalt kell 17:15 . majandusele annab hoogu automaailm . kõik autokaubad soodsalt ja kiiresti , alati .
ja meeleolukat aasta lõppu. Soovib investoriteliit.ee. Osta ja müü turvaliselt. Osta.ee. Raadio.